Ayo jodoh kale, coba jodoh kale. Jadi Siapa nih? Manya. Asum. Tarik saya. Aku nyua. Coba kemari. Nggak bisa turun makanya. Nah. Magale urang yung batang pala, Kamiliana yung batang bata. Oy buyo ang kale kapalo chola, Yo. Nalde ajo ako bagoya. Are. Buyo ang kale kapalo chola, Chola. Nalde Simanay. ajo ako Sawer. Asalai sawer kalua kita bareng yang kalah sampai sanjo kita pasok ini kami basaban hai sawer dari uniambo kita pasok ini kami basaban untung sawer kalua jua oke gini ya ambil kale ambil mania pada dua yo buku satu di jalan yo simpang ampe Bahagia. Oy ala kalua yo 5.000 ala kasana hati yo akale ala kalua yo 5.000 ala kasana hati yo akale asik hey Rang bangang bayi katalu buat jatuh rarangke dua biala sawer roy 5.000 ada pembali haji nomoto biala sawer nih 5.000 ada pembali rinso haji nomoto ayah bos agia taroy pokoknya kita kisah sampai sanjone taroy dan silayang urang pala buah iya benar nantinan sabana banyak biar apa goyang sampai ke Alabuah asalkan dape pamali minyak Agia. biar apa goyang sampai ke Alabuah asalkan dape pamali minyak bisa tareja adi putar ayah hello kole tatungkui baka iya makan dari bari bagoyang apa samo oi barabana ruswa di hati dape bagoyang kasana ju oi barabana ruswa di hati dape bagoyang kasana jua ayo kita ke sana kita ke paling sana tahu cepat kasih coba berapa siapa dan kapulang kadang lamba kona lah tahu debu yuang kali coba bagoyang sampai ke bawah kona lah tahu debu yuang kali coba bagoyang sampai ke bawah ayo ambil sawernya pilih aja kali manonan katuju lainan gati lainan marando ayo sakale marasoraku ade samo kame laka sadonyo usaha kale marasoraku ade samo kame laka sadonyo bisa tarik sayang atunya manyo siapa udah simpatico kasih pangape iya benar bosinan yo pukusa
2000 ada ibu dua kali Ala to. dia hamai yo 2000 ya Dialah abang katalu katalu membawa jaregen biala sawer roy 2000 akan dapat juo pambali bigen biala sawer 2000 akan dapat juo pambali bigen perlu bigen ayo cepet iya asik biasa baik kapan iya mana di bosinan yo buku satu Iya. Oya mau bansai duya tak kambang Takambang. yo di Bali yo oda baru mau bansai duya tak kambang apa yo di Bali yo oda baru hai goyang lagi sayang pokoknya kita goyang sampai sanjung nih capek goyang nih capek jangan sampai ketinggalan atas sabui ganti yang lain dah putui wajah dong hai taran lagi marapa oh ya wak kete badan lah kurui onda gadang pulonan ba minta oh ya wak kete badan lah kurui ya maya onda gadang pulon minta ma onda gadang minta ma si agak nih menantu menantu ah iya enggak menantu enggak menantu lah oh ya kale dari Dalia ke Simpang Tigo Bali Siria yo buku ape kowe nade adia ado di siko adia lamba si buyong kale dan nade adia ado di siko adia lamba si buyong kale ayalah jalan Ilya mudia kasimpang kalam minta dia abangan baju batia dia merayu nana topi hitam oi kuliah dia abangan baju batia dia merayu dengan topi hitam nakabalan anak kadali Iko kalau di Bali ando baca rai yo buku ape lapas yo kale lakana impia Bato. namun kota wer dak ado duo Agia. saya kale lakana alah asik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.